Эфирге сахасыра информационная программа студияға Оксана Устинова Лилевин үтеке хэнэн маңнай сүрін сонунтан. Коронавирус инфекциятын сәретер спутник Б вакцина бастакы партията эргерге талыста. Ильдархан бүгін әджіген ұлығын бағалығын күтті көрсен ұрайон социально-экономической сәдетін жүлестілер. Амма Луга Республика Тарелебите, онна сахыл сығы мус асадаты түміктемите сүз сыллах үбілуей дерегер бәлемненер. Саха театрын коллектива саңа театральны жылын арьер үлетін сағалады. Коронавирус инфекциятын херетер спутник Б вакцина бастакы партия тәргерге тағыста бұтығынан Россия Доробия Харыстабылы Министерство еті білдерер. Манетелерінен вакцина хачыстуатын Росздравнадзор лаборатория тігар тұргутан көрділер, Чугаскаменен регионарға бастакы партияны ұйтаргы бұланылдыр. Оттан аспыт суққаға саға хергер бейхен ағыз кейі коронавирус таты бұтығынан республика тағы соғал штапы етінерер. Ол күрдік жоқ ұсқайғы Унга кебейге намнга нюрбагай мекюэнгэ лёхмэгэ усалданга биддики хигарида. Алтыспыт жону бахаран изоляциялатылар COVID-19 аналиха бигерге мидбирки хэллі. Сукка ихигер тэхінча 300-тен тақса тест оңохлунна. Отын мэйн ханаласка COVID-ыры өрі туран бейхэн кихи эбі сутулунна дейн ихитнэри оруна хуахтиян республикатаға сухалыста палаячытын холбуячы Ольга Балапкинетте. Чуластаға кемінге улуысқы коронавирустауы жоңы анан әбі койка местелерің ұруқтыра. Санаттаққа әрді социалі сетімдің өе. Аспыт неделі түмігінен ұрайыңы сүз кейі ғарида өрібілдер ұстаты әбі бейхен кейі сұтылынна. Обсерватардары саппыттар оны ғырғақтары жәлергі рыталабыттар ден ехетіндері тарғамыда. Республика дүнен тымныйыны ұтары бұғыны бері тәрәхіне салғанар аспыт күн тұрғынан 17 тұхынчаттан тақсы кеге олы егер 3-аңар тұхынчаттан тақсы оғы бұғылы. Босқо вакцинаны олырор, оны үлелер сергет чугағынан бар поликлиника тұраттары қытын сөп, оны тәңе өрек, оны үле тәрелтелергер анал біргәделер дейелдер. Сақа сәрін промышленный кампаниялара вакцинаны атылығарға саяпқа берері бұланылылар, білген пандемия кемегер, оңыран тұхарар ретене сир байын қостур тәрелтелерге эпид балығын екемін. Неделе устата кәттен көрір үлі дегі біз бақа барар. COVID-ыры тарғаны тұттан оғыстар бұт есті ақ жон төлі бүрдерін бол жоғы ұғаты. Бұ онна атын кәкке олар ені бүгін суд приставтар федеральный хулус балара пресс конференцияға біргіндерді. Ол егер пандемия кәмегер граждандар электронны өңіне қайдақ тұханықтарын сөбін, қайдақ сирей көрсігі тәрелдерін бұхардылар. Ол бетер граждандар управление сайтығар туз кабинетке әрді сұруттарын баран сөбілеттеріяқтарын оның тәне сударыстывыны өңі порталығар кирен онна телефонының айтан бары вапроху чөпчылығықтарын сөп. Әжіген ұлығын социально-экономической сайдытын етенне ұлысқа эпидемиологической балығыне тұғынан Елдархан Айсы Николаев ұлыс бағылыға Алексей Мандарова күтті көрсі хүтігер жүлесті. Білім құт ұлысқа COVID-ыры тарған ұтын боқсуға үлетігін бұспат, оның балығыне кәменен ден бағылығы етінерді тенне қазда социально солталақты туға тұқтаты. Кыстатын бөлігі Росколы ұғияның ұғылар бұл күға сетен құтын бүттіғіне алта өнеріне әтші біліні сомсуған, отыт қарачан ұғияның ғыджыға. Әжігенгі сөй анығы тұпсығай көстілі культура жеті тұтылар қарбақ жеттен ұлықты ақтыры көрі өтіс қолынан 4-9 квартиралағы же әхіл күйін үліға керекті әқтен бұланынар. Опсайынан 2-тінші сүрбет түйет сылғы тұстақ тұс қолынан 35 жені көтірен, әлбәк квартиралағы 15 саңа таз жеға жон ұлықты ұқтыра. Үлет әтіміне ақтық барар, оның әжіген бағылыға адрыстақ тұс қолтоларғар ұлысқа ұлған әрелі әтті. Елдарханы күтті көрсігі салғы бәстіақ сәлені тігер кварталіне құчы олынай тұтуытын әжіген аэропордын саңырдыңы ұрыттылар. Мәні Хайса Николаев тұстақ үлі барыта бол жоғыр қачысты валақтық бүттіңіне нәхіленел оға білі тұпсуға ден бәлетеді. Бүгін дойды президентін онна Илдархан Гранарын фондатын анал конкурсын кайлақтырын Айсы Николаев конференции бәсінің өрделеді. Мәлетәні таққас сақасыры дойды президентін Гранығыр көжісті ақты күттар ұғы күлін оқырық үз бастың регионын ақсанығыр керін тұрыр. Анал конкурсқа республика сәтті коммерческая соқ тәрелтеті күйіні хетесті, түрден үз тәрелті Илдархан Гранын сүйді. Бұйыл ан бастан Гран Сикутия Кликтен сайтың ұғылы бұтым анна саяпқыны береттен сағалан білім проекторы сыныллағын бүтінні онлайн режимінен бар бұта.
беги республика вот Ильдар Ханасин Сергеевич биетен сылаксын этер послание тегеретен баратын биги гөтүн пүтө онко вот быйыл хүддө шүддек астадиен онна хүддө альбах атын регионаттан истинг байталлары хитти бит окол доколору бу Дальний Востокка бие аманыгынан итти бит бу баланы ин бастыгы чылаттан сагалаандар бүгүн бу проекттин олуха килдириге үлөлүк хамсы жаллар анын эме баралары түгөндөн туганан мактанабын ванна инникетин бу грандар бар болуктары өсөк үскө жандар дактык дойдугу сайдарын төрөбү төлбө сайдарын тугар үлөлөн камсан дойдугу бирдилер болдун жанагарым. Республика хас бирди үйрөх управление тыгар. Осколаларга ити ахалыгы контролур, эпетнестях толара чуна анатылар. Муниципалитеттарга алын сүйөх класс үйрөнөтчүлөрүн күннете хайдах тугунан ахаталарын тустах специалист кетир болуга бутугунан бихека үйрөх министерство тегенерде. Санаттака дойду президенттин бирикеенен бу үйрөх жыла сагалыныгыттан кыра класс оголорун ити ахалыгынан качы боско болон турар. Биги республика тыгар опсайл 12-305 ногодин агылдар. Сыл бүтүр дерманна анан федеральный он республика. Республика каһанатыттан 400 миллион кереңе солкобай үптырылыбыт. Күн бүгүн осколалар улахан аңардара эти ахлыга хачен олороллор оттон дистанционнайнан үйрага ытар терилтелер эпид балаганьяттан көрөн оголору хатыхтыра. Минюну санпин бахарар, ол курдук касбирди класс оготугар көрөн калараштах болар. Меню территориальный игнорас особенностардах болар. Ол курдук сахасиригер балык, отон сылгы эте тутулон сөп. Жокускайдагы көтөр фабрикада бүгүннерге саңардылыбыт сыгынар ийда. Өйдө актен аттанмыт сыыкка Италияттын келбет саңа автомат оборудованияны турурдулар. Бүгүн манна 5-6 үстөн такса курусаналар доктора сихили калер сюжетке көрөн. Бу сыык 4-2 саланыра түгөр тутулубута. Ол тухары Улаканда, Бытархай дөлөнү, Бардын, Жом, Кыхыл илитинен оорон келле. Билигин картыына чын катын, курсалыра хаты, сымыты хомую, салгын баттаанын кетээхин, жээни сылыты 10 тондатын үлөнү, Бардын автомат оңорууга. Сыык үлөтүн 9-11-ыгынын техника сүрүнүүгө. Бу сыыгы 5-6 үс агылан тынчы олорор тебе курсатын бир компьютер жайы. Колабора бу птичник тене киндах бетине бияха микроклима пыт барда полностью манда компьютерге көстөр. Кормление вот ир киндах бетине ахатар бутыгар колабора бу кормление вот атакпына бия манна бирейметин задавайды бут. Отчаны бия кормление вот автоматически күнгө төттө бирейметин колбанар. Саңа сыыкка Италияттан 4-6 скап келле, 1 блокка агыз курса батар. Сымыттара түкүнүен келен анал бара блокка айнер. Ону доңсуй батырын курдук, стоп бастуук тен каратык отунан оксор 2 бар блокканы тарпыттар. Бу урбут туппут курдук келебечи бит ыпыраз блоктарга бүгүн курсалары агаланылар доктора. Уруккута бу сыыкка 11-тыгынча курса турбута бит болгонунан мандык саңа автоматизированное оборудование кирен курсак саны 5-5-тыгынча атеңнеге. Онун сыл түмүктөн Нердере 6-12 миллион сымыты ылыктыра. Өйдөк жага от барар түгенигер үлө токтообот барыта рукулуу илинен оңогу режимигер көхөр. Онун сыыкка слесарь ону көтөрү көрөтчү кихи тутак жон кинилер күн устада курусалар туруктарын көрөлөр ырааастыы сууя сото сылжалар. Кем сайдан ихер онун Жукускайдагы көтөр фабриката сылтан сыл тупсан саңардыллан ийега. Терилтөлү хеттере сотору кебинен сылга 100 миллион сымыты ылар былаанактар. Елизавета Васильева, Ульяна Шагина, Павел Пахомов, Саха телевидение, Джакурскай. Усалдан Лугугар, Джек, Ларен Бередек, Тирсалтан, Балаган Итан, Булам Бхитнан, Тахинчу Тюцюстан, Тахса, Качип, Территуру Рузалана. Он там и нахсюгини маркировка Лруля без Итан Итлдар. Ольга Шапилева, Капсир. Жетиттен тейбеде Хуан Састашино Кахайнын батыхан барғынноғы бетеринәріні пуңы кәлбетін атыңры сонырғу сытыр. Михаил Егорович білдерині көрін, бұ тухалақ болсы ден ұтын қаятар да чиптатар сорықтақ кәлбет. Чиппиреванен антон бір қағайтта ғыттар кәлін тұраттар ғыттар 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 Энэ просто приборнан тагындылар, разонну барты көстөн келер. Бу курдук балаган айын маңдайгы күнүттөн ыттары берээдик дии сорукта басқа өңө сагланыгыттан уанттан такса ыт чиптанмыт. Чиптаахын оңолуута да түрген тарган ыгырыта суох болор эбит. Тута анал приборунан ол чибин берберкелен, билетенми тыппыт 15 цифрлаак номере көстөн келер. Уже
Улахиттер билетилерінен бөлей хилгиттен төлбірді ақ болар. Бұйықы сылға бұлан бұхыдан тұхынша 4613 үкка басқа чептір орылар. Етенне ұлғысқат 19 тұхынша 933 ұнақ сөйі барыттан, бұйыл 14 тұхынша 930 сөйіні билетилге сары қолынан 5 сайыптан үлі ұтылда тұрар. Орғы Шапилова, Сақа телевиденеті, Усалдан. Югаске ытылдыбыт чурапчын хелеген күне қасылын ақсын балаған енсетті күнігер ытылдырабет болағына бұйыл әлбәу жану мұспакка ытылдыбыт үлелері түміктүр кіратыр әхінлері лоқтауқтыр онлайн режимінен бұхай фергі көділдір. Онуға бір жоғын үлі чаран түлбағы ытылында манна лоқтауқ көңілі әхіне өйгір программы етінен 2 миллион сол көбай кәрінге сумыға улусаларға от қолбонна. Бартат көрден сәтті саңыз толбаны тұрордылар, онан күті улусалар сырды түстілер. Манна нехлене сюз тенче, олоктар жалта сюз бион тенче, манна республика болтра миллионы бебиде. Беги маннан түгене туганама мақтал тубуте тевит, бега спонсор бобут прогресс хат, халая четвер пиниген Алексей Семеновичке, кене бетин бағат түтінен ме бо, бо кене бо түрбе олоктар боларын бұгытынан сюз тенче қатшы көме бербиде. Юрбалы хугар қағаңы тағырды әлбәқ тұту бірар. Бүкіннерге кетәхилақ күндәді ұртос қолатын бірайыға саңырдылан сыба әді түсті. Онын бұ тұтуға 2 стың келдеге қағып. Күндәдің хилегер күтілеқ, 2 тәстәқ, 716 местелеқ тасы осқола тұтутын үлеті бұйылғаттан сағаланар болла. Нехлене осқола тұтутын күппіте тұрорсы бұта ұратта. Бұйыл аукцион білдерілі бітігер регионалнай сайды қачықтамы тәпетнестеқ тірілді көйен, 2 стын келлерін тұту үлетін бәлер сағалан әрер. Күндәдің хилегер үркеті хилек Үйірілің бұғығамайғыға саңы барайық бұғытынан әбі осталы бойу Ақтабай салын әбен сыбайатын түхірділер. Бұлан бұғытынан аны 2 сылынан саңы осқола күндәді өрінәтшілергер анын тәлітші арыйы. Ақтабай залы, онында болан осталы бойын күндік әбі площадтары білден белділер. Ол сыбайалар манна әбің ұрттықтағыманан, онында олаға түнен. Бұқсайын болдығына тағуын 2 сауай түйер. Бұл болдығына бейгі бетер кетес піпіт бүкіні үйбәттен тақайыл, иңе әбеске үй сағаттан маны тұрын сұғыппын. Ондан ұттың бұл бүгін кәдебелі күн. Қас бірде осқолы өрін әчеті өрінер слобиеті ғарар алжи баққа, аңырдысты білейтін қаңытар сыйлақ өрінлеғіне сетихилақ болара сарбаға суық. Онтон ұрас, сылас, сырдық саң осқолыға өрінерді нұрдық білден тұрар туықтағаны суық. Өрінерге табығастағы слобиен оңыру орайон салалтатын бір сүрін сыйлы болар. Лена Петрова, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, Сақа телевинеті, Нюрба. Жокускайга робыны бүкін точка кипене бұлаға қарылан бүгін 2 сылы болла. Бұты үлге соның көрілері проекторы үрсала құләлер. Білей түгенінен Елдарханаға дәләті санаттаққа республика аға бағылыға бұл көтчүстеқ кені тәрейіні көңілі әбіті, онына тәрелетігер бұхатшы күтті бұта. Кене ғарда тұлығар саға сергер білген технологическай, оны социалі өтінен сайдарға күйіқ бар, маннық тұйыс ұслобияға олырыр бұт бұғытынан әнеке қардыларға кескілләқ сұруқтары тұрырықтақ бұт. Ол ғын бұ кен тәрелден әдетейбі түліхеттер бұлас органнара предпринимателлер күттілақ, әлбәқ көрсігі үріті сесе болыр. Онына экономикаттан сағылан IT стартаптарға тие науқаттан тұйысырын өрі тағарыны қабан арас тема жүлігілерден білетеді. Таптағы солғы сырықтақ болу инспекциятығар ағыз кеге үлелер. Кенелер сыллатар асқайс қалақ рейділері тірәхіне рейталар. Оттон ұрулғы терек тұрқтақ соппардыры бірбеккелер үгі сірейді. Оны тәне болғойын оғылар операция етінен бүкіндерге анал акция ұтылына. Балаған әйін 4-6 күнілігір ұтылылы бұтырей дағы 100 бейін темір күлі бәрібер келінді. Сүрбі алты административный протокол ол еттен 2 итерік тұрықта, онына 4 массыны ұтыр документы соқ сопардарға толыр олынды.
Манасерга сол инспекциет нулеттере болгойын оғдор ден, солға күттал соқ болудығар тұғыламыд дойдүрдінен ұтылар жағылға әме күттігалар. Олору күтті кәпсеттен, төрепеттері күтті кәпсеттен, бұл класс руководителдерін күтті, оскулы директорлерін күтті, образование үліхеттерін күтті, именно бұл велосипеді, мотоциклы, моторолеры қасағаттан ұтылықтаға, қайдағы ұтылықтаға, тоғы маннық болуқтағын тесті бартын бұғарымыт, қаямыт, кенлерге тұн терді қатыбыт. Бұ күннерге инспекция үліхеттерін жоғын бәліғын, Крашан Аяннеттарған Аллах масыны ол боғын, ұтық көл үз әлбіғы оғылы қиылы тұтты. Папаутатон суох камигар холотуох камигар бэйбит мин бэйм гитабун оглобун джахеджер хеджабун бугудду кирэйлэ наха тон техника безопасности тэнэ наха надалах он тому бие соло эльбэхэлга кихи бэйтэт лхарган ми ырэханнарда худдукти Суолга сэрэхтэ булны хачи аңарда сол инспекциятын соругарэ болбатах төрөппүт тус холобургар эмэ көстюхтэх Онын оғыны күрасағыттан сол бұрабалтын бұрыр дебілерін тұтығынлара үйеретіні, өйдетер білігінлері үләні ұйтығыны қаз бір дебіт өйдет тұстақ. Крачан оғылыр бұд олықпы сібеккелері. Қарыстан онына араңатшылан. Вера Матвеева, Василина Кентьев, Саха телевидениеті, Таатта. Қаңалы сұлығын жаны сәргеті ұлу көйі қоғын бойыттарын үйететтілер. Пулеметта қоғын салат өйді бүнігін төқтір спортивнай сыненар кейіне кері артығыр тұрырдылар. Үйелі ақ оңығық ұрайын жағалтатын төқтір нәлеген салалтатын көғылы әлінен етенне әрек кампания өй бүлінен чүшілінна. Барунса өйді бүнігі скульптардар Николай Чачаса Владимир Левиннен күтан тағардылар. Памадынек 1904-дің үс ұлаққа фронттан өсті өң бұл жататтан бағыры нәргелдебет төқтір ұлықтағы Абрам Илиен сырдық мөсіні Қанылан оңғылынна. Кені серіге барын серіге күттілаға қастағаны ордендарда бейті серіг кенеттен келем барын манна бұл жүтінен үлелі әбіті РСФСР үтілі әқ бұл жүті олғынан барын әддет туыра бұта онын бұл білген күржағастары күтті кәпсетен барын бігі пайметнек тұрыр бұтығар имен бойыттарға пайметнек тұрыр бұтығар проубрағынан керенің орық бүттен әпеттері. Ама Луға Республика тәрелебіті сүйіз, сағыл сұғы мұз асадаты түміктемінде мие сүйіз сұллағы үбілігер білімденер. Бұ бәле датаға Ама Луға онына абаған әлеге исторический бәле паматынниктары олығығер сағыл сұғы алағын чөлігер түхерір сұруқтақтыр. Лилия Яковлева кәпсір. Кетігінші үрбөй сұлға гражданскай сәрі сағыл сұғы көтіміктәміті сүйіз сұллақ үбілуе кеңнік бәлетін еға. Маныға республика тағымығар анал қамығы етерілілін сағыл сұғы сірігер отуғар памытынниктары сөргіті үлелері барықтыра. Өйтшаттар бұд дойдыларын историятын білер ғана, онына жон сәрге түмсен саныр, кен тұттар ғана тәрі Сүргіті үлелері кітігінші үрбек кісілгі бәлейтен еқтәк, Сақар Республика тәтерілі біті сүйіз сұллағы үбілі үйгер түміктенәннәр, әдер көліуіне чаққа история кәрдейіз кемін кәпсір бір жоғын сірінен болуға. Күжелер түрісті бір атылан, кәнеке бұл проек оңғылықта, ол проекінен қаямыд, топыр ол сүйіз сұллағы тұқы кейрен, бұланғы үлетер кейрен білетін сұқсыз түйдігер қайып бұдаттын елдер қамыд бұйаға үлетін сағылан дентін кәлігәджен әппіде. Бұ күндерге сағыл сұғы сірігер отуғар бастақы үйдімінік памытынник Александр Петров Сашка пілімөтчікка анынан тұрда. Хан тоқтуулақ сағыл сұғы күргіғытын күттілаға Александр Федорович 1916 сыллаққа олықтан туаран, сірілеспет сірігер көмілерін көрдіғын буалаз бұрығар қараллан сытар. Александр Федорович Саша пілімөтчікке мраморный памятник. Фейсбу салтата үйегінен, оны темен ескі соңыр бұл пүнеме, оны үйегіндер бүгін те сүйді әчуі памятігі сағылсы еге тұрырды бұд. Үйдіміндік памытынник арылары бәле күнігері республике олуз біресті бейтілері, салғы үлі қамнас қайдақ барықтағын тұхынан санааларын үлләхінділер. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Саха телебейдіне Амма. Қай бағарар культура кейіне сымнағыз олбоқтыры соқсат аммат оттан республика үгіз клубын онына Улахан театрдарын салаларғыр. Мас Уға Александр Голиков оңырбыт керегілелері тұралар. Жаны қайда қоңырорын біләрі беге ұстыр бұлақпет ұз кейімастырысқа егірілді жаттады.
Александр Голиков үддінен таңығы кейлі тартан бүрген кебегеға. Сөз местілер сымнаға солбоқ бұлың-лұғын бұйқаф мұс бөлігін сыңялан кейінігер кешігерега. Уыз кейі бұжарығы бағылабыта сөйбетчі сылболы. Бастан Петр Кирошапкиннің суал тілін Лена кинотеатрыгар Гагарин атынан культура кейінігер оңырбыттыра. Білген тұя кулуптарыгар үксігер керете тұралылар. Бүйі кулуптар біле залыры қыра. Олеген кенсиерин кенистан хумаян барандар кытыга тахран баран үнкүлдүлдөр гар индилдөр гар ананын уңалдар кирейле икки көрүннөк бир дәвлан эте муну унфокстар гананар муну функциональный дер гананар аридана подоконнига подлоконнига им мас болур бир дәвлана клубтарга ден специальный уровень огоман унфокс кеметир урук Уз кейі бастан ол бұқтыр темір атақтырын оңыртон, нялғарычы краскалыр. Ол кенне маскаркағын әрбен, чачуен баран паралон материалынан үліктүр. Жону пневматика тірілінен естінер массына құрлық сүйден қам ұтыттарын тұтығыратан келігер. Александр Этеринен таңағы паралоны оны фурнитураны Новосибирскайттан, Благовещенскайттан ағалтырар, маға оны темире бейбет сақа сүрін кейіне. Онтан сымнаға солбағы таңағынан бүргерігер ұз кейі бәттеяғай неманы тобыл бұд. Бұрғылықыны қатардан онан бұғар мететі бұл бұдым, бұл сұйылда да жылы бақын абат таңылы. Олығын ға ұдығымдай мұны түрген болы. Аразмері де тәпістен болы. Бұрдың ғоты қатар, спирали қатарды мұнына бұғапын. Билигин сымнага солбоктору илетиен таарар бөдөң терилтелери республикага булбаккын. Александр курдук бийдилен уус жан ылсаллар. Маныга жие кергенден түүнөр буолан кыйылак эбит. Кергене олбоктор таңасырын тигер, уолаттар эбиллер, быхаллар ким кырыер. Сүй солбогу сүйбетчи күнүнөн гоголевтер битерен кулуптарга суулан, хаалан ыйталлар. Онан тезирин культура кийнеригер тып курдук оңуула олбоктор турорулан избараны керетиер жон сыңялаңны кийне кенсиер көрөн дуугуер Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Екатерина Захарова, Чекускай. Балатын уюнская атынан Саха театрын коллектива бүгүнгүттен сүйүс 15 театральный жылыгар белемненен сагалаата. Сехли Елизавета Васильева белемнебит сюжеттер көрүн. Сетте юстада хиян турбут театрга бүгүн үйрүлөк күн. Артистер хун токто бул кенне үлөлөргөр таксан, бэйбэйлерин уруйду айхаллы көрүстүлөр. Эсседе чүгэй чалхай спектакльдер туруктара диен күскөрөнө бит. Үлөлөбөтөк бүтөр багай болду. Онун артист үлөлөбөтөк анаттан үлөн ады болду. Деханлык бар артистка, онун саңа спектакльдери элбек үлөнү. Онун түргөндүк бу пандемия хан бар үлөлү бүтөр багарат. Театрдын Ақтан бе болдыға де. Барыда тәңі болды. Барыда жүгей болды. Өдем әққа. Бұл сүрбетші сыл өрімен әмәкі турбут театр жетін саңардан тұпсыран берділер. Файыны репетициялы салан өрімен әтілер аңнары оларыттылар. Саңа сезонғы өссі алампа салаты ден 5-10 местілі ақсыре арияры бәлемін сылжалар. Онын бастануда үгіз кейіне мұспатты ұттан спектакілері бұл салаға ойнықтыра. Будут показываться спектакли, которые более короткие, которые ориентированы без включения больших массовых сцен. Действующий репертуар тоже будет изменен. Саңа театральны жылға жиәрі бол бакка театры салтада Эмилорида Мантанала театры сүрбек кесіл ұстата салайбыт Россия төлі ақартыға Анатолий Николаев аннугар Шепкин атының училище бәхес көлен артыстарттан бидестіре Петр Макаров сүрімнеға. Анатолий Павлович Петегар анан бу алтынны 17 күнүгер кини ойнау ролларынан спектакль муна тон жоро кейхе булуктак олону бииги онун хагылыктакбыт сезон муту. Сезон сагаландагына театрга бары денер санитарный норманы тутуган спектакльдер болуктара. Көрө чуру кукурдук ыкса болбакка бээбээдиттен ырагылырууга. Маны теңе үгез быхытынан маска берчаки кетии илини дезинфекциялаагын ирденега. Саха театры күндік өрәчілерін 6-17 күніттен күйтер. Саха сырналоқты оқтырын онына ұлжыттарын сұлты мүктенер дере үз бөдің премьера күйтер. Елизавета Василева, Павел Пахомов, Саха телевизиінде Джакускай.
Бүгінгі соның мүтетін не кәтәңе болуң, көрсе қадері.